y se me hace súper interesante porque muchas veces pues seguimos lo que ellos nos establecen, que es consumir medicamentos, pero realmente no hacemos como esa investigación literal de qué otras opciones nos pueden ayudar. Puede ser como desde ir a terapia, leer libros, o incluso justo, o sea, los tés, toda la parte herbal, natural, pues ustedes saben, chicos, la naturaleza es sabia, ha evolucionado y ha persistido más allá de lo que los seres humanos hemos evolucionado y persistido. Entonces, pues los hongos son eso, son la naturaleza.